Ser, frer, pep Seselwa, en eleksyon i en desizyon ki en pep i pran ansanm konman en nasyon. Sa ki ganny sa eleksyon, i ganny sa manda pour diriz nou pei pour 5 an. An 2020, United Seychelles ti sed laplas gouvernans avek LDS. Prezidan ki ganny elekte i annan sa manda pour anmenn nou pei ansanm. I son responsabilite pour dir avek tou Seselwa ki i en prezidan pour nou tou e asire ki i inifye nou konman en nasyon. Linite nasyonal ti primordyal pour okenn dimoun, okenn parti ki ti ganny eleksyon an 2020. United Seychelles ti antreprann en pasasyon pouvwar dan lape, dan linite, zisteman pour benefis Sesel e Seselwa. United Seychelles, li menm son non, dan son non i dir united, inifye. Me ti devwar osi prezidan ki'n ganny elekte par lepep pour asire ki i anmenn sa linite nasyonal, inifye sa pep. Me malerezman ki nou'n war, ler ki prezidan ti ganny elekte, in vini, in dekrir Sesel konman en kales kase. Me sa in detri tou lespwar annan linite nasyonal, inifikasyon pep Seselwa. E mon'n en travayer dan sa pei, sirtou mon'n dan lansennyman pandan 46 an. E ler mon ti tann Prezidan dir pour dir Sesel i en kales kase, mwan ki'n fasonn bokou bann Seselwa dan sa pei, mon'n santi ki sa Prezidan in maltret nou dan en sans. In dir bann keksoz ki'n denigre nou, bann keksoz ki'n fer dimoun ankoler. E pour sa, mon pran li osi en pe larogans ladan. Mon pa ti a swete i ti a dir sa devan pour Sesel, kot li osi in ne, in la konman en dimoun, konman en zabitan. Ler mon ti tann nou pei ganny dekrir konman en kales kase, mon ti vwar li i vreman fer lapenn. E fransman, i ti fer mwan ankoler. Akoz mon'n donn 17 an mon lavi dan en lenstitisyon ki'n fer bokou pour lev e devlop nou lidantite konman en pep, nou lidantite nasyonal. Me akote sa, i annan en kantite koleg ki'n travay dan servis piblik, ki'n batir sa pei, akoz letan nou pe koz en pei, nou pe koz devlopman dan en pei, se son lafors travay, se son lafors ki nou apel intelligentsia, avek bann dimoun ki'n travay dan servis piblik, sirtou, pe enport ki oter, ki nivo, ki kote, ki nivo ledikasyon, nenport, selman ou'n travay. Me eski i ti erit en Sesel kales kase? Akoz United Seychelles ozordi i fyer bann devlopman e progre ki nou'n anmennen pour Sesel. En sistenm lasante tre o nivo Lafrik, sistenm ledikasyon tre o nivo parmi bann pei Lafrik e menm dan larestan lemonn. Bann semen, bann lenfrastriktir ki nou'n batir. Ozordi, ou al dan nenport ki soudistrik, pas Anse Aux Pins par egzanp, semen nou'n batir. Nou annan en to devlopman imen ki tre o dan Lafrik, ki tre o parmi bokou bann pei. Alors, ler in dekrir Sesel konman en kales kase, eski i ti pran kont tou sa bann devlopman, tou sa bann keksoz ki'n ganny fer avan ki i ti vin la? Par kont, sa pei ki ti ganny dekrir konman en kales kase, gouvernman LDS ti pe zwir e pran laglwar lo travay ki gouvernman US ti'n fer. Ler zot ti pran pei an 2020, rezerv dan Labank Santral ti plis ki 500 milyon dolar. Zot ti konfortableman selebre lakonplisman bann lenstitisyon parey 40 an SFA, 40 an SEYPEC, ouswa ouver proze fer louvertir e koup riban bann proze lakaz 24/24 ki lamazorite ti ganny inisye par gouvernman US. Par kont, gouvernman LDS ti'n bliy promes pour sakouy pye. Nou pou sakouy pye. Bann fri pou tonbe. Mwan mon anvi, ou konman en Seselwa, ou premye pour anmas bann fri anba sa pye. Olye sakouy pye, zot ti plito depans larzan an bonnavini, fer retreat pour minis ek zot fanmir, ouswa depans 2-3 milyon roupi lo fer anbasader ouswa bann diplomat al fer en vwayaz lo Aldabra e bann zil elwanye. Tousala ganny peye par larzan pep Seselwa. En pti trip, menm si i ariv 3 milyon roupi. Gouvernman LDS ti vitman montre ki zot pa ti onte koz lalang. Pandan sa dernyen 5 an, in annan en seri mansonz ki zot in koz avek pep Seselwa. Si lafen 2021 nou pa war rezilta, letan mon ava fer SONA an 2022, mon ava dir zot, antikoripsyon, sa komisyon pe fermen. Prezidan zanmen in dir pou ferm ACCS, Prezidan pa kapab ferm ACCS. Pandan sa dernyen 5 an, in annan en Prezidan ki'n koz bokou, in met ekspektasyon Seselwa o. En konparezon, in dir pou dir, ler i vini, i pou fer sir i met larzan dan pos Seselwa, ki i pa'n fer. I pou fer pri marsandiz desann. Pri marsandiz, sa 14 komodite ki nou servi toulezour, pa'n desann ditou. Ti pou fer vini en kalite kabri sorti Kenya, dimoun ti pe ekspekte sa, e i pa'n arive. Nou bann mizisyen ti pou al fer lantrennman Lotris, ler i ti fer son premye vwayaz Lotris. In sorti, in al vizit lezot pei, kot in dir ler i pe vini, i pe al fer bann keksoz pou anmenn benefis pou pei, e ziska ozordi nou pa ankor vwar. In en Prezidan ki pa'n montre son lentegrite. I pa'n montre ditou. Akoz si ti'n montre lentegrite, ozordi keksoz ti pou diferan, latmosfer political wise dan Sesel, popilasyon pa ti pe kriy sa kantite kriye. Me ki nou'n war in ranplase, se in ranplas laverite ek lalang. E fristrasyon in antre dan sosyete. Kot ou pase, dimoun zis i konplent. Sesel ozordi i bezwen en lider. En lider, se en dimoun ki kapab focus, i en dimoun ki motive pou fer keksoz arive, i met pei avan son lekor personnel. Me ki nou'n vwar sa dernyen 5 an, sa pa'n egziste. Mwan, konman en dimoun ki'n swiv politik, mon senserman krwar ki Dokter Herminie sa kandida ideal ki egziste ozordi, dan sa group dimoun ki pe al konteste dan sa eleksyon, e levidans i kler. Levidans se ki, ler Dokter Herminie in pran parti US 2020, parti US in ganny en defe ki tou dimoun pa ti krwar sa parti pou egziste ankor. Dan zis lespas mwens ki 5 an, in travay ek son lekip, in kapab anmenn dimoun ansanm. Parti ozordi i en parti ki nou kapab dir pli gro parti politik ki pe al konteste dan sa eleksyon. Me Sesel ozordi ki i demande, nou annan linite. Pou annan linite, en dirizan i bezwen annan kalite. Be lekel sa dirizan ki'n montre ki annan kalite pou inifye dimoun? Se Dokter Herminie. Dan sa ka, si i inifye en parti, i kler ki i annan bagaz pou li inifye en nasyon, kot linite i ava egziste, e nou a war nou pe viv konman en nasyon ki fyer, e kot nou a pase, nou ava dir, nou ansanm, nou pa divize. Zot promes eleksyon konpare avek sa ki zot ti pe ofer pep Seselwa konman en gouvernman ti dezapwent bokou dimoun, dezapwent travayer, dezapwent nou lazenes, dezapwent nou bann retrete. Dan kanpanny 2020, zot ti dir avek nou bann vyeyar ki ler zot pou vin o pouvwar, zot pou donn 10 000 roupi bann vyeyar. Me ozordi, mon krwar nou pe al lo 5 an, ni 10 sou, ni 10 roupi, ni 10 000 roupi pa'n zanmen antre dan pos nou bann pansyoner. Zot in vin deranz tou, zot in vin kas tou. E si ozordi lapovrete in defons plafon Sesel, se akoz sanmenm sa bann zafer ki zot in fer. Apre, i annan long service allowance. Enkli mwan ozordi mon pe travay, mon'n ariv 28 an depi mon pe travay. Mwan osi, mon santi mwan anbarase ki zot in koupe. Tousala ti ed fanmir, ti ede pour bes lapovrete dan Sesel. 13 mwan saler. Ozordi 13 mwan saler, ou ganny apele trwa fwa dan en lannen. pour al fer appraisal. Ou bezwen rann preske 150, 200 kestyon pour ou kapab ganny en pti larzan. I pa vedir ki si ou'n reponn tou sa kestyon, i pa vedir ki ou pe al ganny ou full. Non. I depan kantite pwen ki ou gannyen. Me tousala i bann dekourazman. Fodre pa nou repet ankor sa fot. Si nou anvi sa pei i retourn tou nou bann sours ki zot in bloke, zot in fermen partou, retourn nou nou zwa de viv, redonn Seselwa son dinyite, sel ki annan pour nou fer, se nou bezwen vot pour Dokter Patrick Herminie. Ozordi zour, letan mon get sa gouvernman ozordi, i pa'n fer nanryen. In fail son pep, premyerman. E menm larzan pa vin dan pos Seselwa. E menm dimoun pe soufer. E menm i pe monte desann Abu Dhabi tanzantan. Me prezan, ankor en plis keksoz ki pli grav ankor, dimoun Cascade pe soufer ozordi, se menm sa nou problenm ki pe arive Sesel. Well, mon dir US i devret la sel opsyon akoz i en parti ki in lager lontan e ankor pe debout ziska prezan, e mon krwar i devret en parti ki devret vin o pouvwar pour ozordi. Akoz sel opsyon pour Sesel se US. Mwan konman en zenn manman, pandan sa 5 an ki'n pase anba sa gouvernman, mon war ki konmsi tro bokou promes in ganny fer, tro bokou koze. Konmsi napa laport ki ouver, sirtou bann zenn lo zil. Mon ti a kontan ankouraz lezot pour nou donn en vot pour Dokter Herminie, akoz Dokter Herminie, mon annan konfyans dan li. E mwan, mon zenn sportsman, e i pou fer mon premye fwa ki mon pe al vote. E mwan, mon anvi vot pour Dokter Patrick Herminie, akoz mwan, mon grandi dan en fanmir US, e mon war pour dir ki Dokter Patrick Herminie i kapab diriz sa pei dan pli bon mannyer ki ladan la. Vi ki mwan, dernyen eleksyon, mon ti donn mon konfyans LDS, akoz i ti vin penn en bann zoli portre ek nou, pour fer nou krwar pour dir tou keksoz pou bon, pou pli bon ki sa ki ti ete avan. Mwan, vi ki mon ti krwar sa, e menm mon fanmir osi, mon'n fer mistek, mon'n convince zot pour zot donn en vot LDS. Me ler nou pe get sa lannen la, sa bann lannen ki LDS i o pouvwar, nou'n vreman dezapwente, sirtou mwan ek mon fanmir. OK? Ti annan en bann keksoz ki ti vin promet nou pour fer pli byen, pour donn nou. I annan bann zistwar, bann mansonz zot vin rakonte, menm zot vin dir serten parol, apre ler nou dir challenge zot, zot dir zanmen zot in dir. E even dan Lasanble, ler ou pe get dan Lasanble, in vin en espes fars, OK? Ler mon pe gete, mon regrete mon'n donn LDS mon vot, akoz mon pe war US ki pe fight pour Seselwa. Ou konpran? Me prezan mwan, sa lannen, sa prosen eleksyon, mon determinen, mon pare, tou mon fanmir, pour donn mwan sa sipor pour nou donn US en vot anba direksyon Dokter Patrick Herminie, avek tou son bann kandida dan bann distrik, akoz mon war pour dir US is the better choice. Mon pou donn mon full sipor Dokter Patrick Herminie, akoz mon war i en vre lider pour nou pei, akoz sa gouvernman ki la i en gouvernman koz lalang, zot ti promet nou ki pandan 5 an zot pou kapab delivre en bon pe keksoz, me 5 an in arive, ni lanmwatye travay zot pa'n fer. E mwan konman en zenn, mon pou dir tou zenn, annou koste ansanm, annou met lanmen ansanm, annou met nou diferans de kote. Si nou anvi en meyer lavi, annou vot pour Dokter Patrick Herminie. Nou'n osi annan en prezidan ki pa'n ezite pour abes serten group travayer dan lafason ki i ti koz lo zot. The argument is, "Ah, but the lower paid, the carers, this, that and the other." Are we going to run this country with cleaners who didn't complete their studies? Mon carer pour 16 an. Mon santiman letan mon ti tann Prezidan koz lo carer ek helper, ti demande si nou pe run, zot pou run pei avek carer, avek helper, mon lebra ti tonbe. I ti vin en mix santiman. Mon ti ankoler, mon ti fristre, mon ti sagrinen, akoz nou carer, nou helper, nou fer louvraz nob. Savedir pa ti pe valoriz sa keksoz ki nou ti pe fer pour pei. E lafanmir i kont bokou lo nou carer pour take care nou bann vye dimoun, pour take care nou bann zanfan ki mwen kapab. So, mwan pour mwan, pandan sa 4 an, carer in ganny mete kote. Carer in ganny mete apar. Savedir louvraz ki zot pa ti pe valorize. So, apre 4 an edmi, ou pa kapab vin demann carer, helper, pour donn nou sa vot, donn nou sa konfyans ankor. Akoz sa konfyans in fini. Me avek dokter, mon konnen i en dimoun ki annan konpasyon, ki annan lanmour pour lafanmir, e i valoriz tou louvraz, nenport ki grad louvraz. So, mwan mon pe demann tou carer, helper e tou travayer pour donn Patrick Herminie sa vot e donn li konfyans pour en meyer deal pour nou bann carer, bann helper. LDS in toultan reklanmen ki se zot ki ti lager pour laliberte lekspresyon dan nou pei, ki anba zot ladministrasyon, nou ti pou annan en medya ki lib e ki zournalis ti pou kapab demann nenport ki kestyon san ganny entimide. Me nou'n vwar kot zournalis in ganny targete e persekite, kot zot ti bezwen proteste e notifye kominote enternasyonal. Nou'n war en sitiasyon kot zournalis in ganny ban dan bann press conference ki obsen, obsen pour en demokrasi. E nou'n war bann sitiasyon kot zournalis in ganny arete e son mobile in ganny pran zis pour secure lenformasyon lo la, ki deplorab. Mon trouve ki ozordi ki nou bezwen en sanzman, go back to the commitment of 1993. E en dimoun ki kapab fer sa, a mon avi, sel dimoun ki kapab fer sa, i Dokter Patrick Herminie. Mon annan full konfyans ek li. I en dimoun konpasyon, i en dimoun entelizan, edike. Lo laplenn politik ozordi, li menm li pli edike ki zot tou. E nou annan en gro problenm drog dan pei. So, dokter i sel dimoun ki kapab pran sa an men, deal avek sa problenm, e annan en lefe ek en lenpak pour Sesel. Laliberte lekspresyon dan sa dernyen 5 an i 0 poursan. Sa pwa lager ki nou'n lager pour ganny laliberte lekspresyon. Zournalis, ou a krwar pe ganny terorize. State House, zot swazir zot zournalis ki pou al interview li. Zournalis menm bezwen fer protestasyon an vil ki zanmen in arive Sesel. Ladan menm i dir zournalis i pe al en pe tro lwen. Be le 3 Oktob, ki nou ti fer kot Labank Nasyonal? Pa nou ti fer pour lekspresyon, nou ti lager pour lekspresyon, pour dimoun freely koz mannyer i anvi dan Sesel. Donn dokter sa vot, e vot pour Dokter Herminie pour en nouvo Sesel, pour nou zanfan, pour nou granparan, pour nou fitir demen. Konman en ansyen minis dan ladministrasyon US, mon'n fer bokou refleksyon pandan sa 5 an, bann keksoz ki'n pase. I fer mwan mazin sa pti sanson ki zot ti sante, Zis mazinen si demen, ki ti donn lespwar pour en meyer Sesel. Me malerezman pa sa ki nou'n war. Sesel in soufer e Seselwa in soufer pandan 5 an. Prezan, zis mazinen si mwan, konman en minis, mon ti'n tap en zofisye lapolis dan en rali. Zis mazinen si mwan, mon ti'n ensilte en zofisye lapolis. Mon asir ou ki lannmen zot ti pou dir mwan demisyonnen. Zis mazinen prezan, si anba ladministrasyon US, 400 nou frer ek ser Seselwa ti'n mor pandan COVID. Zis mazin sa de prizonnyen ki'n mor, ki'n ganny touye avek live bullets dan prizon. Mon asir ou, si tousala ti'n arive anba nou ladministrasyon, ti pou annan en lanket endepandan. E sa i anmenn mwan osi pour mazin leksplozyon CCCL, kot bokou dimoun in soufer. En tel kalamite ki mannyer in ganny handle. Si ti anba en ladministrasyon US, nou pa ti pou zanmen aret tande about sa ki'n arive. E nou ti pou bezwen fer en lenvestigasyon endepandan. Zis mazinen si en prezidan US ti'n al kot Lepap dan en letan eleksyon avek son fanmir, avek en gran delegasyon ki ti pou arive. Alor, mon bann frer ek ser Seselwa, mon ti a voudre dir zot, mazin byen pour ki zot pe al vote. Mazin byen ki nou tou nou anvi en Sesel ki meyer, en Sesel ki pou devlope, en Sesel kot lonnekte, moralite, valer imen i ganny apresye. Alor mon pou dir zot, si zot santi menm santiman avek mwan, vot United Seychelles e vot pour Dokter Patrick Herminie konman Prezidan. Dan mon parkour pandan sa kanpanny eleksyon, e menm pandan sa dernyen 5 an, dan mon rol konman dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, mon'n fer bokou konversasyon tre fran avek nou bann zabitan. E si i annan en keksoz ki'n sorti tre kler, se ki Seselwa pa pou zanmen aksepte ki zot vot i ganny pran konman en fars. Ler mon'n ekout zot koze, zot in klerman eksprim zot dezapwentman dan en gouvernman ki pa'n gard son promes. Zot in fer li kler ki i pa akseptab ki nou bann dirizan i vin arogan, parey nou ti vwar dan nou Lasanble Nasyonal e bann lezot dirizan dan gouvernman. Ki dan plas koz pour lepep Seselwa, zot glorifye oubyen defann en gouvernman ki pa pe delivre. Se pour sa rezon ki mwan avek Dokter Patrick Herminie, nou le donn zot nou langazman ki en gouvernman United Seychelles pou enn ki pou fer sir ki nou reponn a bann lekspektasyon e laspirasyon nou pep. I pou enn ki pou annan lentegrite, kot i pa pou dir en keksoz me apre fer en lot. I pou asire ki sak zonm ek fanm i trouv zot plas dan gouvernans nou pei. En gouvernman for the many, not the few. Nou pou reste konsyan ki zot vot e zot konfyans i en langazman krisyal ki zot fer e ekspekte ki zot ganny sa respe ki zot merite. Ser, frer, pep Seselwa, dan mon parkour politik, mon'n aprann bokou leson. Mwan, mon en politisyen par konviksyon e mon ganny gide par sa bann prensip de baz ki zonm i bezwen touzour o sant tou devlopman, ki nou lazenes i kapab liber zot potansyel e ki nou vyeyar i viv dan dinyite. Mon'n osi vwar ki pandan sa plis ki 30 an mon parkour politik, ki nou pep in vin pli matir politikman e bokou zot dan sa prosen eleksyon pou swazir sa ki pli bon pour zot, pour zot fanmir e zot pei. Pandan sa dernyen 5 an, lepep Seselwa in ganny sans pour konpare e ozordi i pou fasilman donn en larepons a sa bann kestyon swivan. Eski ou lavi ozordi i pli meyer ki ti ete 5 an pase? Eski ozordi dan ou pos i annan plis larzan? Si larepons i non, ou bezwen alor zwenn mwan pour vot pour en sanzman an Septanm. Politisyen in fer koalisyon, lalyans e linyon, zis pour zot kapab ganny pouvwar. Bann linyon nepli egziste e bann fo promes parey 10 000 roupi pour nou bann vyeyar, pli bon kondisyon travay pour nou carers e cleaners, tousala ti naryen ki bann fo promes. Pandan 5 an, nou'n viktim en litani mansonz, koripsyon, lavant nou souvrennte. E ozordi, se menm group dimoun ki pe retourn devan ou laport pour demann ou ankor 5 an. United Seychelles i vin devan ou ozordi pour ofer ou sa sans pour koriz sa bann lenzistis e met en lafen avek bann regresyon dan nou pti pei Sesel. Mwan, ansanm avek mon running mate, Msye Sebastien Pillay, nou donn ou sa garanti ki nou pou diriz en gouvernman ki pou rann kont, en gouvernman ki pou inifye nou pep e en gouvernman ki pou fer sir ki sa bann zafer ek nou, pa ek nou, nepli egziste lo later Sesel. Fer United Seychelles konfyans le 27 Septanm. Vot pour mwan e mon lekip pour nou ganny en gouvernman e en Lasanble serye. An dot mo, en vre Lasanble pour Sesel. Mon kont lo ou pour ou sipor. Fer United Seychelles konfyans. Ki Bondye i beni nou pei. Mersi.